Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws, nyob zoo ib hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus thiab na. Xws li hnub no twb yog hnub xiab 13 lub 5 hlis ntuj xyoo 2024 lawm thiab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv tsoom saib sawv daws, nej puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tau txais txoj kev kaj siab lug na yom. Tau ib ntu no kuv kuj hnov cov YouTube txhua leej txhua tus txhua txhua lub YouTube na yom, kuj tau muab Xis thiab Tooj Xeeb lawv los tham ua ntu zus thiab xwb. Qhov uas sawv daws muab tham no yeej vim yog Tooj Xeeb thiab Xis lawv kuj tau sib nrauj lawm thiab. Ces lawv kuj tau muab coj los tso rau saum huab cua thiab, ces sawv daws cia li tuaj muab tham rau saum huab cua thiab. Ces yog li ntawd hnub no kuv ho yuav los tham ib qho me ntsis rau hauv no thiab. Txawm hais tias kuv tsis txawj tham li cas los thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nej ho zam txim pub rau kuv tus tham thiab na. Hnub no kuv tuaj saum huab cua no kuv ho yuav tuaj tham txog, xws li kuv twb mus pom Tooj Xeeb tau tawm los foom rau Xis thiab Xis tus hluas nraug na yom. Nws tau foom hais tias tus neeg ua dag ntxias nws tus niam tsev yuav npam thiab yug tsis tau ib tug me nyuam yuav li no na yom. Thiab Tooj Xeeb tau foom rau Xis hais tias thov kom Xis tsis txhob tau lub neej zoo ua thiab leej twg yuav tau Xis mus ces yuav tau ib tug dab saub txhiaj, thiab lub neej yuav pluag yuav ploj yuav tuag mus no na yom. Qhov uas Tooj Xeeb foom Xis lawm no yeej vim yog Xis tsis hlub lawv pab txiv tub lawm. Xis tau tseg lawv pab txiv tub nyob tau txom nyem tshaj plaws li. Tus leej txiv twb tau thauj peb tug me nyuam no, tso ob tug tuaj rau pem taub hau tsheb, tso ib tug tuaj rau tom pob tw tsheb, tab sis ob tug pem taub hau tsheb yog ob tug ua me nyuam me tshaj plaws thiab. Ob tug me nyuam no tseem tau tsaug zog thiab ua rau leej txiv tsav tsheb mas nyuaj kawg li thiab na yom. Es Tooj Xeeb thiaj li tau foom hais tias thov kom Tooj Xeeb npam rau tiam no xwb, thov kom Xis npam 10 tiam rau sau thiab no na. Es ntshe Tooj Xeeb mus tos cov me nyuam pem niam tais thiab yawm txiv lawv rov qab los ces pom tau hais tias thauj rau cov me nyuam no los ces los nyuaj kawg nkaus li thiab cov me nyuam los kuj tseem me yau thiab uas tseem tab tom tsaug tsaug zog li ntawd ces kuj pom tau hais tias tsav tsheb nyuaj kawg li thiab na yom. Ces yog li ntawd nws thiaj li npau taws, nws thiaj li tau tawm los foom li ntawd rau saum huab cua thiab. Pom Tooj Xeeb lawv pab me nyuam no ces kuj yog tib pab me nyuam hais tias ceb ceb muag kawg li na yom. Tib pab kws zoo li me nyuam ntsuag xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv hlub es tib pab ceb ceb muag kawg li thiab na. Ces kuj pab lawv hlub tshua txog lawv peb tus me nyuam ntxhais uas tseem me me li no na. Tus loj ces kuj ib nyuag loj zog li ntawd tab sis ob tug me ces tseem yau yau li ntawd thiab. Thiab mus pom saib mas ib tug quaj mas ib tug cav txawj mus plhws plhws ib tug taub hau thiab na yom. Es ua li cas yus twb yog ib leej niam tiag es ua li cas yus ho tsis hlub yus pab me nyuam thiab mas? Tib pab me nyuam ntxim ntxim hlub li no es twb xav xav kom nrog luag muaj niam muaj txiv thiab es ua cas Tooj Xeeb thiab Xis nkawd ob leeg cia li sib nrauj li no es yuav muab cov me nyuam tso tau txom nyem ua luaj li. Txawm nrog txiv lawm los tseem ntshaw niam thiab, nrog niam los ntshaw kom nrog luag muaj txiv thiab. Es zoo tshaj plaws ces tsis txhob sib nrauj es ho los ua niam ua txiv rau tej me nyuam xwb. Es kom yus tej me nyuam ho nrog luag muaj niam muaj txiv thiab no na yom. Es yog li ntawd, Xis tuaj pom pab txiv tub no caij tsheb tsav tsheb tau txom txom nyem li ntawd, es Xis puas yuav hlub tshua txog Xis pab txiv tub thiab? Los yog hais tias Xis twb muaj Xis ib tug hluas nraug zoo zoo lawm, Xis twb tsis nco qab txog Xis pab txiv tub li no lawm? Yog ib tug poj niam yog hais tias pom yus pab txiv tub txom nyem quaj ntsuav li no es yus tseem tsis muaj lub siab hlub tshua txog thiab ces yeej yog hais tias yog ib tug poj niam uas siab tawv thiab siab phem tshaj plaws li na. Yus pab me nyuam yus twb yug tau lawm yus twb tsis hlub, yus twb muab tso pov tseg rau tom qab yus twb khiav mus caum hluas nraug lawm ces yeej tsis yog ib tug neeg siab zoo lawm na yom. Hais txog qhov zoo nkauj ces yeej zoo nkauj heev li, tab sis lub siab yeej tsis zoo. Vim hais tias peb noj dib no, lub dib no nws zoo zoo nkauj, yiag txias xwb ntxim ntxim qab tab sis yus noj kiag lawm lub plawv iab iab kawg li no na yom. Koj sim mus noj lub dib uas caws cawv pob mas, lub dib uas caws cawv pob nws tsis zoo nkauj, nws ntxim li hais tias tsis qab kiag li. Tab sis yus noj tau mas yog ib lub uas qab qab kawg li lauj, tseem qab tshaj lub dib zoo nkauj lawm lauj. Ces peb ua neeg nyob ces tus neeg uas zoo nkauj ces lub siab yeej tsis zoo. Tus neeg uas phem phem koj saib yeej tsis ntxim nyiam kiag li, tab sis nws muaj ib lub siab zoo zoo hov. Ces ntshe zoo ib yam li Xi lawm ces zoo nkauj li ntawd ces xav mus caum nyiaj lawm xwb, tsis xav los tab cuab tab yig, tsis xav los hlub yus cov me tub me nyuam lawm, xav mus caum nyiaj kom tau nyiaj lawm xwb. Es yog hais tias nyob nyob es Xi ho xav hais tias Xi ho hlub hlub Xi cov me nyuam thiab es Xi ho rov qab los thiab no los kuj yog ib qho zoo thiab. Ho yog hais tias Xi cia li xuas kab ke ncaj qha lawm, Xi tsis tig los ntsia pom nej pab txiv tub ua txom txom nyem lawm no ces nrog koj tu siab nawb Tooj Xeeb nawb. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav tso me ntsis Tooj Xeeb cov lus rau nej sawv daws nrog kuv noog ua ke tso na. Yog ces kuv cov ntxhais peb los txog no, kuv tus me ntxhais tsis paub ces tseem pab qhob noom noj pais zog xwb. Cov phooj ywg thiab lub zos Xa Luas, txhia leej txhia zaus tus niam tsev phauj, peb ces coob li no, kuv ntxhais tsaug zog tag ib sab tes tuav, me nyuam ib sab tsav tsheb xwb pom sib mus no na. Ib tug nram no thiab kuv tus no ces paub. Tus niag neeg los ntxias dag kuv tus niam tsev mas neb npam xwb, yug tsis tau me nyuam yuav li na. Xis na, kuv hais koj na, yog koj pom ces koj yeej tsis tau lub neej zoo ua na. Koj yug tau ib pab me nyuam no rau kuv, koj tham los nrog koj ntxeev siab, koj cia li khiav cov me nyuam pais xwb koj ntsia na. Ua li no, cov phooj ywg, kuv tus poj niam Xis mas yeej tsis tau lub neej zoo ua ntag. Kuv hais rau nej na, leej twg yuav mus mas kom mus ua dab xyob txhiaj rau tus ntawd tsev neeg kom ploj kom puag mus na. Tsis tau zoo li na. Yog li ntawd kuv twb muab tso nej sawv daws kuj tau nrog kuv hnov tas lawm thiab. Kuv kuj pom tau hais tias nyob li ntawm Tooj Xeeb lawv pab txiv tub ntawm no no ces kuj yog hais tias txom nyem sib ntsws kawg li lawm thiab na. Yog ib leej txiv saib cov me nyuam me me mos ab li no no ces kuj yog tias txom nyem kawg li thiab, tsis tau tes mus khwv noj khwv haus thiab mus qhov twg los yuav tau coj nrog yus thiab, ces kuj yog hais tias txom nyem kawg thiab na yom. Saib cov me nyuam me me no mas Tooj Xeeb muab thauj li ntawd mas ib tug tsaug zog qaij nrad, ib tug ho tsaug zog qaij pem, mas saib mas hlub kawg li thiab os. Tab sis yog hais tias peb ua ib leej niam nyob uas peb tsis hlub tshua txog peb cov me nyuam li no no ces tsis txhob yug los thiab. Uas peb ho yug tau los es peb ho hlub tsis tau, peb ho muab tso nrog rau leej txiv li no thiab no ces kuj yog hais tias txom nyem rau cov me nyuam thiab na yom. Nrog niam nyob los ntshaw nrog luag muaj txiv, nrog txiv los ntshaw nrog luag muaj niam thiab. Ces zoo tshaj plaws ces yuav tsum los sib hlub nyob ua ke es kom tej me nyuam ho nrog luag muaj niam muaj txiv thiab, kom txhob ntshaw teb ntshaw chaw thiab. Peb ua neeg nyob mas lawv cov txiv neej lawv lub siab tawv tawv na yom. Lawv tsis yog hais tias cov me nyuam no lawv yuav yug hlo los ntawm lawv, ces lawv tsis paub txog na yom. Txawm hais tias yuav tso nrog yus mus lawm los tej zaum tej txhia txiv neej lawv lub siab phem phem siab tawv tawv lawv tsis tshua nco txog. Tab sis yus yog ib leej niam yus twb yug tau cov me nyuam no dua rhe ntawm yus ib nplooj siab los lawm, yus tseem muaj siab tso tau tseg mus caum hluas nraug los yog khiav mus caum nyiaj lawm thiab yus tsis quav ntsej txog, ces kuj yog hais tias yog ib tug neeg uas siab phem tshaj plaws li thiab na. Es yog li ntawd ho saib Tooj Xeeb lawv pab txiv tub los ua ib txoj kev kawm rau peb Hmoob txhua leej txhua tus thiab. Es tsis txhob sib nrauj ib yam li lawv es tso tej me nyuam quaj ntsuag txom nyem ntsuav li ntawd na. Ces yog li kuv tsuas muab tham coj los xaus li no xwb, kuv thov ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis nej ho qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj nrog kuv nyob thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Ces kuv thov ua tsaug, peb mam sib ntsib rau lwm daim tshiab na.